Onorab Flory Larue. Mersi, Msye Speaker. Bonn apremidi, Msye Speaker, tou manm piblik dan lakour e tou manm onorab. Msye Speaker, mon le felisit ou dan ou nouvo fonksyon e mon felisit Onorab Afif konman Deputy Speaker. Mon swet labyenveni Onorab Philippe Arissol dan Lasanble e dan tim LDS. Lannen pase ti premye repons SONA pour plizyer nou dan sa Lasanble e mon ti enn parmi. Ti vreman en moman istorik akoz pour lapremyer fwa nou ti annan en Lasanble avek en mazorite opoze avek parti o pouvwar. Nou ti tann nonm koabitasyon e sa in lafason ki nou'n sey travay dan sa Lasanble atraver diskisyon ki Leader Lopozisyon in fer avek Msye Faure pandan lannen 2017. Lenpresyon ki ti ganny donnen letan LDS ti antre dan Lasanble i ki nou ti pou vin met dezord, soley pa ti pou leve, avyon pa ti pou anvole e pei pa ti pou devlope. Me gran zefor in ganny mete de lapar Onorab Ramkalawan pour travay pour lentere nasyonal e non pa blok pei parey bokou ti ekspekte. Nou'n sey nou mye pour et en Lasanble responsab. Avek prononsyasyon SONA Msye Faure, Seselwa in ganny demande pour fer refleksyon lo leta nou pei anba son direktiv. Eski ou'n vwar leta ou pei ozordi dan sa ladres? Eski ou krwar leta ki ou pei i ladan ozordi pou anmenn ou dan sa bann landrwa ki Msye Faure i le anmenn nou? Nou bann dimoun aze i premye pour ganny adrese. Leta pou fer disponib later ki en komodite rar pour sekter prive konstri enfrastriktir dan form bann day centre pour adilt e gouvernman pou peye pour servi sa bann fasilite. Zot pou fer disponib later pour bann elderly homes e pour bann nursing homes. Be lenfrastriktir ozordi dan nou pei pa manke, dan form bann sant kominoter ki pour gouvernman ki annan partou Sesel. Dan lazournen, sa bann gran lasal i souvan vid. Kwa ki anpese ki sa progranm day centre pa kapab ganny enplimante ozordi pour egey nou bann elderly? Napa okenn fason pour zot servi sa bann lenfrastriktir ki egziste e ki'n fini fer, me pa pe ganny itilize? Sa i a ouver loportinite pour bann ki le etabli sa konman en pti biznes. An itilizan sa bann lenfrastriktir pour komanse, nou a kapab byen planifye sa lot faz devlop bann sant spesyalize, akoz nou pou annan en meyer lide lo bann dimoun ki servi sa fasilite e zot bezwen. Tou sa bann opsyon i senpleman dir ki gouvernman in fail dan sa sekter. E pour bokou dimoun, anfen, en meyer opsyon pour zot bann manm fanmir ki aze a kapab vin disponib. Mon'n deza fer en progranm atraver en vizit avek Onorab Afif lo zesyon Old People's Home North East Point. Nou ti ganny dir bonzour avek en loder lirin byen for. I osi en sit ki annan lezot servis ansanm. Alor repo i pa toultan ki sa bann dimoun aze i trouve. Si nou le privatiz sa bann servis, nou kapab komans avek sa bann ki nou annan e vwar mannyer i marse pour kapab byen envestir dan lefitir. Me tan Msye Faure i pe rev bann nouvo proze pour amelyor leta nou nasyon, mon sipliy li pour regard byen bann lenfrastriktir ki deza an plas. Letan en zabitan Sid Mahé i bezwen lev 4 er bomaten pour prepar tou sa ki i bezwen avan i desann pour al reste avek en malad dan lopital Lafanmir Perseverance, e i pas devan lopital Anse Royale ki ti ouver an 2013, ki ti en donasyon gouvernman Sinwan ek tou son lekipman, e i sipoze pran 20 madanm, 20 msye, 10 zanfan e kat plas maternite dan bann ward, i bezwen zis sekwe son latet. Msye Speaker, i dir ki li, i bezwen zis sa promes ki ti ganny fer 4 an pase, an 2013, ganny realize, letan sa lopital ti ouver e Minis ti dir ki tou sa bann servis pou a dispozisyon piblik. Msye Speaker, an 2018, li sa sitwayen Seselwa i pas obor e i ale. Olye Leta fer son lavi vin senp, i bezwen pran en bis ziska Victoria e apre tap en pirat kot Krishna Mart pour al okip en manm fanmir dan lopital Lafanmir Perseverance. Li in sibir en kou finansyel ek en distans enorm. I dir mwan i nepli krwar okenn promes ki sa gouvernman i fer. La zot dir li zot pou annan tinel. Pa enn, me de. Letan ou mazinen dan leo Anse Royale, bokou dimoun i mars dan santye pour ariv kot zot lakour. Zot in ganny promet semen letan zot ti fek vin mazer. E la zot pe al pran sekirite. Sa bann zabitan i dir apre 40 an, Gouvernman fodre fer en proze nasyonal lenfrastriktir semen e apre nou a get dan tinel. Mr Speaker, alokazyon Lazournen Madanm le 7 Mars, 8 Mars, pardon, Komite Madanm dan Lasanble Nasyonal ti vizit lopital Lafanmir Perseverance, ki ti osi en donasyon ki mezir 1700 met kare. Sa lopital i annan plas pour 30 pasyan, en intensive care unit avek kat lili ek tou son lekipman, de lasal loperasyon, masin X-ray, laboratwar, ek set lasanm konsiltasyon ek lezot fasilite. Ozordi i pe ganny servi konman female ward, e bann servis spesyalize pa pe ganny servi. Nou popilasyon i bezwen sa bann servis spesyalize, alor annou fer sir, Msye Faure, ki sa lopital ek tou son lekipman pa asiz ankor 4 an parey lopital Anse Royale, avan ki Seselwa i kapab zwir sa kado. Sa i keksoz ki Seselwa i le vwar. Mr Speaker, lannen pase dan SONA, Msye Faure ti dir i pou anmenn en Bill ki pou fer akse avek lans i bezwen vin mandatwar. Sa pa ankor materyalize. In pas en an, oli sa Bill? Sa si ti'n materyalize, ti a ed bann problenm akse avek lans Anse Georgette ki Onorab Woodcock in koz lo la. Zot in tann Msye Faure dan SONA lannen pase, me sa bann dimoun Praslin, zot in ganny oubliye ansanm avek zot Bill. Msye Faure ti anons lavant 49% shares dan L'Union Estate avek Digwa dan SONA lannen pase. E i ti dir ki sa bann lavant ti pou ganny fer dan lannen 2017. I ti'n pare pour ofer sa bann dimoun La Digue san menm fer son homework pour vwar leta sa biznes. Mon'n sizere ki ed ki Parti Lepep i kapab fer, se rann sa bann later ki zot in pran La Digue avek Digwa. Mr Speaker, sa lannen Msye Faure in anons ki 20% shares dan SEYPEC pou ganny vann. Sa lakonpannyen i fer profi e nou tou nou konnen ki nou pey en kantite taks lo karbiran. Lekel ki pou aste sa 20% shares? 40% Seselwa i viv dan lapovrete. Alor, pa zot. Sa lot 60% pe triyange pour aste later, fer lakaz, fini lakaz, ouswa envestir dan en pti biznes pour amelyor son lavi. Dan sa 60%, konbyen nou ki pou al aste shares dan SEYPEC? Sa bann ki kapab aste share li, i pou envestir pour li ganny son retour. Be ki mannyer sa aksyon pou fer desann pri petrol lo laponp? Eski vann share dan SEYPEC pou fer desann pri lavi? Pa plito gouvernman ti fer desann sa taks ki nou peye lo laponp par lit? Sa ti a fer desann pri sa komodite e met en nouvo souf dan lekonomi, akoz baz devlopman i relye direkteman ek kou lenerzi. Mr Speaker, bokou Onorab lo kote Parti Lepep in koz lo sa ladres, me pa dan en fason sipor. Zot kontinyen koz lo letarzi servis piblik e idantifye bann defi. Sa i tim gouvernman, e zot lavwa pa pe ganny tande. E ki mannyer nou pou annan lespwar ki nou dimoun pe ganny ekoute par Prezidan? Mr Speaker, Onorab Letourdie in eksplik nou musical chair ki ou zwe letan ou telefonn en biro, e Onorab William i dir ou pa zanmen ganny larepons avek bann zofisye gouvernman. Eski ozordi avek plan tinel, ki mannyer zot pou fer sa plan devlope si zot pa kapab fer kominikasyon bazik dan bann minister e ant bann minister? Mr Speaker, mon'n deza vwar Prezidan personnelman pour sey eksplik li en blokaz kominikasyon ki en dimoun in pas ladan. Kot Minis ti'n promet en pti morso later ti pou ganny rann apre ki sa dimoun ti'n fini konplet tou bann demann ki zot ti'n demann li fer. Mon ti montre li tou levidans kot sa blokaz ti ete. Prezidan ti donn direktiv kler avek Minis Bastienne pour aksyonn lo promes ki ex-Minis Later, Minis Lionnet, ti'n fer. Ziska ozordi, mon'n anvoy li bokou korespondans lo sa size, ziska in aret reponn. Mon'n kominik avek bann zofisye dan biro later san rezilta. Sa dimoun in al zwenn Minis ek PS dan Minis Later, me zot osi, zot dir demen tanto san okenn rezilta. Mon'n sey ankor an Zanvye sa lannen, mon'n anvoy tou levidans kot Msye Mohamed Afif kot State House. Li osi ziska prezan in dir mwan in resevwar, sa ti date le 11 Zanvye 2018. De mwan apre, napa nanryen, ni kominikasyon, ni aksyon. Mr Speaker, si nou isi dan sa Lasanble nou ganny sa problenm, be ki leta nou pep laba deor? Msye Prezidan, ki mannyer dimoun i kapab krwar ki ou pou kapab delivre tou sa bann promes? akoz ou'n anmenn sa lalis kot pep Seselwa? Ou pa kapab delivre lo ou promes pour PIT ki ti pou ed amelyor leta lavi bann fanmir ki ti'n ganny promet pour Zanvye 2018, me apre gouvernman in sanz son pozisyon e anvoy pour Zen 2018. Isi lo sa kote latab, nou demande ki zot rekonsider sa, me zot pa'n kapab. Ozordi dan SONA, Msye Faure i dir sa pou vin pli boner e pou ganny enplimante an Me 2018. Me Msye Faure, pa anbet nou. I pa pli boner, i plito en an an retar. Sa i leta bann promes ki ganny fer par sa gouvernman a nou pep. Zot koz bel bel parol ki gou tande dan zorey, me napa aksyon. Msye Speaker, par kont, aksyon direk ki dimoun i santi, i pri bis ki pe monte, elektrisite pou monte e petrol li kontinyen monte. Dimoun i fatige sibir aksyon lo zot, kan ki zot pou konmans vwar retour reel? Nou le en Prezidan ki pa per pran aksyon, akoz aksyon ki port fri. Msye Speaker, an Novanm 2017, Msye Faure ti dir ki bann ki travay avek li fodre pa depas en laliny rouz. Ki bann ki le fer larzan fodre pa zot krwar ki zot vin fer li dan sekter piblik. Si personn pa ankor depas laliny rouz Msye Faure, en dekouver resan i montre ki Parti Lepep in depas mon laliny rouz. Avan ki Msye Faure ti divorse ek Parti Lepep, mon ti'n deza dan kanpanny mansyonn bann byen malaki sa parti avek tou konesans Msye Faure. Akoz li ki ti siny dokiman, e dan sa Lasanble, sa kote latab in eksprim bokou konsern apropo devlopman nou pei letan en parti politik i akimil plis ki 40 bout later pandan son parkour o pouvwar. Konman nouvo Prezidan an 2016 e sef sa pei, Msye Faure ti dir ki met lentere Seselwa premye. Mon atann pandan sa dernyen en an pour ki mezir ouswa pa i ganny pran pour montre remors bann fot ki'n ganny komet par rann bann morso later pour amelyor leta nou nasyon dan lefitir. Legzanp i bokou, Msye Speaker. Me zis mazinen si zis sa senk propriyete ki ganny trouve dan sant La Digue, sa i kot biro por e kot kiosk i ete, vizavi biro por kot sa vye lakaz tradisyonnel i ete, kot ti biro Parti Lepep, kot La Noche, sa bout later devan La Noche, e kot Amusement ek Fun Park ti ganny rann, ki mannyer sant La Digue ti pou ete? Sa bann landrwa kle ti anmenn bokou loportinite devlopman pour Digwa si zot ti ankor later gouvernman. Me non, sa i pa leka. Okontrer, boner sa lannen, olye rann Digwa, Msye Speaker, Parti Lepep pe rod vann pour en gro profi, sa avek aprouvasyon bann manm Parti Lepep, eskize, ki pa bliye, i enkli wit minis e kat MNA lo Komite Santral Parti Lepep. Zot travay direkteman ki Msye Faure, me tousala i paret pa ankor depas son laliny rouz. Letan Msye Faure i propoz proze konblaz ki pou ganny enplimante par en gouvernman kot wit minis e kat MNA i bann manm egzekitif parti, mon vreman annan en gran lafreyer pour alokasyon sa bann later, e ankor dezorme devlopman pa pou benefisye tou Seselwa, espesyalman letan trezorye parti li, i pa lot ki minis pour later. Parti Lepep pa satisfe ek sa zot. Eskiz mwan, Msye Speaker. Parti Lepep i pa satisfe ek sa ki zot in annan, e mon soke pour dekouver ki zot in pran ankor de morso later lo en bay pour 60 an. Sa de morso later konble, ki mezir 4387 met kare, i trouve anvil lo semen Bois de Rose, obor kot sa batiman STC, kot Home Depot i ete. Lefe ki Msye Faure pa trouve ki sa bann aksyon i depas laliny rouz e napa lentansyon pran okenn aksyon avek bann dimoun ki i travay avek. Msye Speaker, mon anons avek tou Seselwa ki le 6 Mars, zour ki SONA ti ganny delivre, mon ti prezant bann dokimantasyon pour fer en lenvestigasyon kont Parti Lepep avek Anti-Corruption Commission. Mon ti anmenn tou levidans ki mon annan pour sa 40 bout later Parti Lepep, enkli sa de morso later kot Biro Anti-Koripsyon pour en lenvestigasyon, e laplipar bann dokiman ti ganny sinyen par Msye Danny Faure. Msye Speaker, mon anons ek pep Seselwa ki SPUP, SPPF, Parti Lepep i anba lenvestigasyon pour koripsyon. Msye Speaker, Msye Faure i eksplik nou ki mannyer 22,000 met kare later lo en zil ki pe ganny konble pou ganny mete byento a dispozisyon bann mekanisyen, dimoun ki repar bato e bann kontrakter. Lannen pase, dan mon larepons SONA, mon ti idantifye en bout later ki ganny trouve lo highway ant Airtel ek Wharf, ki mezir li plis ki 25,000 met kare later, ki depi 2008 ti ganny demarke pour en lopital spesyalize, me ziska ozordi pe asize parey en moniman. Sa bann endividi ti ganny later akoz zot afilyasyon ek en ansyen madanm Prezidan. Konbyen pti biznes ki ti pou'n kapab devlope lo sa later konble? Msye Speaker, Onorab Aglae i annan proze ki ganny fer, pardon, Onorab Aglae i annan proze ki'n ganny fer lo en pe later konblaz. Me tou later ti sipoze ganny servi pour deservi tou Seselwa, me non pa anrisi bann ki'n aste bon marse apre vann bann pri enorm. Mon ti osi fer remark pri ki ti ganny peye pour later kot Espace i ete, ki ti ganny aste pli bon marse, ki ti kout nou pour konble sa menm later. Ki mannyer i apele sa? Det pour later konble, Seselwa ki'n peye. Me letan pour partaze, zis en bann pti group ki ti gannyen. Plis ki en an dan laprezidans, Msye Faure i dir Seselwa ki'n kree nouvo det pour donn zot nouvo later konble. Bokou nou later konble, zis en pti group ki asosye avek sa tim ki dan gouvernans Parti Lepep ki benefisye. Pep Seselwa ki'n pey later pour zot anrisi zot lekor. Msye Faure pa pou kapab zanmen ganny konfyans zerans okenn later si i fer proze konblaz, akoz i pa'n kapab defann nou lentere, espesyalman ler in ganny dir e in ganny montre bann defi. STC ozordi, Msye Speaker, i fer en turnover 1 bilyon roupi, me son profi i zis 20 milyon. Sa lakonpannyen i fer tou sof vann komodite de baz a en pri pli meyer dan pei. I fer duty free lo airport. I fer vini lyon ek lisyen an boufte ki i vann dan hypermarket e sa bann fame karpet Pers. Me dimoun i kontinyen mars laboutik a laboutik pour konpar pri, pour sey ganny valer pour zot larzan, olye ganny en garanti komodite de baz kot STC. En manda senp ki tou Seselwa zot ankor pe reve i vin en realite, espesyalman sa 40% ki pe viv dan lapovrete. Lo sa kote latab, Msye Speaker, nou kontinyelman koz lo fer desann pri lavi. E STC i sa veikil ki gouvernman ti etabli avek sa manda byen lontan atraver SMB. Sa lakonpannyen ki'n telman fer roulman, sof, pardon, sa lakonpannyen ki'n telman fer roulman, menm son prosedir fermen pa ankor fini ganny finalize ziska ozordi, Msye Speaker. En lakonpannyen ki dote ek bann betiz koute, tel ki pran larzan SMB pour aste hovercraft pour Prezidan René, e apre Msye Glenny Savy ti demann Minis pour Finans sa letan, Msye James Michel, pour exempt tax lo la. Nou'n vwar milyon e milyon roupi Seselwa ganny mete dan proze kanmaron lo Coëtivy atraver SMB, me ki'n fail. E Seselwa ki'n pey sa bann det. Me pli fame ankor, nou vwar ki 50 milyon dolar ki ti en kado pour pep Seselwa ti disparet 3 zour apre ki i ti'n antre dan kont SMB. Msye Michel i konnen. Msye Jean-Paul Adam, Minis pour Lasante ozordi, i konnen. E sirtou Prezidan pei, Msye Faure, i osi i konnen. Akoz ki Msye Faure pa'n kapab rezoud sa pour pep Seselwa? Biro Antikoripsyon in bezwen pronons son lekor par fer en lenvestigasyon formel kot Biro Antikoripsyon pour trouve oli sa larzan. E ozordi Prezidan pei i enplike ladan. Kot Air Seychelles, Msye Speaker, en lakonpannyen ki'n la konman en pilye pour siport nou lendistri tourizm, 150 nou Seselwa i lo petet. Son leta li Etihad, ki en partner avek gouvernman, i ganny vwar pour fer sa ki zot oule. A en moman kot dipen 150 fanmir dan petet e zot pa konnen dan ki leta zot pou trouv zot dan en mwan e pa kapab fer plan pour sa prosen lannen, leta zot fanmir pa stab ditou. Etihad li i propoz bann staff pour vin travay e baze Sesel pour fer bann flight pour zot, me pa konsider bann cabin crew Air Seychelles. Zot en egzekitiv ki pa anmenn konfyans. Nou napa konfyans dan zot. Pep Seselwa i sorti an gran kantite pour dir ki zot napa konfyans. Alor si zot annan okenn lonnekte, apre ki zot in fer tou sa letour, i reste zis en keksoz pour zot fer. Zot bezwen resign. Debout akote e les bann ki annan lentere pei a ker vin fer desizyon. Desizyon ki zot pa kapab defann e pa fer ganny kestyonnen lo la. Si nou, nou reve, annou rev gro. E avek bann inovasyon mondyal dan sekter teknolozi ki pe fer en revolisyon dan lemonn, annou met en pe letan akote pour regard bann teknolozi ki pou anmenn sa revolisyon. Tandans dan lemonn ozordi pe endike ki lendistri cryptocurrency ek blockchain technology, ki vo plis ki 400 bilyon dolar, i pe anmenn en revolisyon dan fason fer biznes. Sa teknolozi in deza fini ganny adopte par Lostrali, Zapon, Lanmerik e menm Brezil ki pe servi pour fasilit zot sistenm vote. Menm dan nou rezyon, Moris ki ti envestir bokou dan lendistri finansyer par kree en cyber city, i dan proze etabli Ethereum Island pour kree en platform pour devlop sa teknolozi dan Lafrik e Lazi. Sa pou anmenn bokou lenvestisman dan sa sekter e menm dan devlopman enfrastriktir. Sa kalite inovasyon i parey an 1994, letan internet ti ganny konsevwar, kot dimoun pa ti konpran. Sesel ti mank loportinite pour konekte avek kab optik e sa in afekte nou devlopman ekonomik e bokou loportinite manke dan nou sekter finansyel. Dan nou gouvernman, nou bezwen bann dimoun ek vizyon ki swiv devlopman mondyal pour sezi bann loportinite pour sey rod bann devlopman modern pour anmenn lenvestisman a lonterm. Topik pli so dan pei sete lagreman avek Lenn pour konstri en keksoz lo Assomption. Tou dimoun in tann tel zafer, vwar tel zafer lo internet, e piblik in fer konklizyon en baz militer konplet ek tou son fanfar, zis lo balizaz nou kado ki nou fer lemonn Aldabra. Pour donn nou en lide lo kwa nou pou ratifye, bann manm zafer etranzer dan Lasanble ek manm FPAC in ganny envite lo latab State House. Me dan sa negosyasyon, gouvernman pa'n vin dan sa bann diskisyon avek lonekte. Nou'n vwar Msye Meriton pe diriz sa bann diskisyon e menm resaman koz lo en lenvestigasyon pour dekouver lekel ki'n met bann dokiman konfidansyel piblik ki donn tou detay kot negosyasyon ti'n arive e kwa ki ti pou ganny enplimante Assomption. Sa ki'n ganny devwale i en lensidan istorik e i montre en mank konfyans total dan direksyon ki sa bann dimoun o dan gouvernman in vwar ki sa diskisyon ti pe ale. Msye Meriton i vwar ki pep Seselwa i mank respe dan bann miting piblik. Finalman, tou Seselwa in vwar tou sa dokiman e zot, zot ankoler. E nou vwar ki zot ti annan rezon pour zot ankoler. Zot ti santi ki zot gouvernman in ekonomik avek laverite e pa pe defann lentere Sesel premye. I kler ki sa size Assomption i montre plis ki klerman, ansanm ek sa lalis ki mon'n fer referans avek, ansanm ek sa ki mon bann koleg lo sa kote latab in dir, ki Msye Faure i bezwen resign ansanm ek tou son bann minis. Pep Seselwa napa konfyans dan li, son bann minis, bann travayer servis piblik pa kapab delivre anba sa fason travay. Fodre konman bann dimoun matir, zot konpran ki zot lenerzi in fini, zot nide in ekspire. Resign e donn Seselwa en eleksyon e zot a swazir en prezidan dan bwat vote. Nou ti al anver sa gouvernman, Msye Speaker, pour trouv en solisyon meyer e avek lentansyon travay pour Seselwa. Parey Onorab Georges in dir, letan zot ti fer proze La Misère, zot pa ti kapab onor lentere Seselwa. Eski ozordi zot ankor pe esper en rekonpans? Onorab Ramkalawan in dir ki sa lagreman pa pou ganny ratifye mannyer i ete. Me Msye Meriton i dir gouvernman pou kontinyen avek ratifikasyon mannyer i ete. Kestyon kler i ki lentere gouvernman dan sa lagreman? Eski zot ti oule sa ki mye pour Sesel? Sa lannen, Msye Speaker, i ler ki koabitasyon pa pou vin en loportinite pour personn. Nou'n antre dan sa Lasanble konman en lopozisyon avek en mazorite. E sa lannen zot pou fer referans avek nou konman lopozisyon. Eski en dimoun ki responsab pa devret met son demisyon letan son non i lye avek sa bann kalite skandal? Mon senserman krwar ki avek bann ka koripsyon dan pei ki enkli Prezidan li menm, bann ansyen Prezidan, bann ansyen minis e aktyel, sa sef biro antikoripsyon i bezwen ganny donnen en sekirite a plen tan, akoz deza latak in konmans ganny fer kont son biro. Fotespere ki okenn latak pa ganny fer kont li. Msye Faure, leta nou nasyon ozordi i en Prezidan ki ofer nou bokou lenfrastriktir avek bann kou fou, konman en somer nou nasyon ozordi. Sa menm Prezidan i enplike dan de ka skandal kot biro antikoripsyon. Enn i sa disparisyon 50 milyon dolar, e lot i aki bann later SPUP, SPPF, Parti Lepep. La, non Sesel in ganny trouve dan en skandal mondyal kot en endividi avek akse lenformasyon konfidansyel dan son gouvernman in met tou sa bann dokiman dan domenn piblik. Eski sa dimoun pa'n idantifye en gouvernman ki nepli annan konfyans ladan? Eski sa dimoun li i dezonnet letan in fer sa? Bokou sef deta in demisyonnen pour mwens ki sa, Msye Speaker. Alor, mon demann Prezidan Larepiblik pour fer sa ki byen anver sa pep e demisyonnen. Mersi.